might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Your story may be of great encouragement, inspire, or teach somebody a lesson. Kutana nani? Sasa, ungana naye omwana wepagetutu Videlis Omingo Muchoge kila siku ya wiki ndani ya Story Yangu, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu ndani ya AGR FM. Asante sana Story Yangu ndani ya AGR FM. Live asensemo ya YouTube tunalokuitira AGR FM, wasaba kusigilo radio. Asensemo ya Facebook unaonde live asede yetu hapa kusigilo radio. Live there. Story yangu. Ni Story Yangu. I'm waiting for you asensemo ya YouTube mwancho mulira bako mwancho motegarale. And live asensemo ya YouTube I'm waiting you there. Ngokanyete galia nda live asensemo ya Facebook na bako asede yetu hapa kusigilo radio nda live galia tunazungumzia Story Yangu. Najua maybe uko na story. You may be having a story. Na wanyana ngobo mabo waitira mangana makongu, waitira mangana ale Israel gete, lakini you feel like nga kwara konyora umuntu mo reme chando ya umaito muntu na wakati nga ero waitira mangana makongu, lakini ya bado kuna wenye wameyapitia. Tuko katika Story Yangu ndani ya AGR FM kwa mnyoka sensema ya YouTube mwa na YouTube naomba kanyerete galia every kwa mboka. Atana tuko pamoja asensema ya YouTube naomba kanyerete galia ili tuweze kuzungumza, tuweze kuangazia story yetu ya leo Jua kila mmoja wetu kanyerete galia ili tuweze, kila mmoja wetu ana story yake. Sasa kuna story hapa ningependa tuweze kushauri huyu dada. Kuna dada humu angependa aweze kushauriwa nanyi. Mwenyete ushauri wako ni wa muhimu Ushauri wako ni ushauri wa muhimu sana. Kuna dada angependa muweze kumshauri, na huyu dada ameyapitia. Huyu dada ana maneno angependa muweze kushare kwa pamoja. Nikona yebo igonyo kubwate story na bogonya ko gusanga mu nancha senchira yeyemo yemo gotera se namba isi 0716059823 0716059823 ina namba isi myonya ko gusanga mu nancha senchira yemasemo onte binga what we have your story ni story ipi hiyo. Sasa ningependa kwanza kuna Kalisa Siocha tangana wale maiga. Asante sana Kalisa Siocha abuna sensemo ya YouTube. I'm waiting for you here. Imayako batenga story je docho kwa na lero sensemo ya YouTube ko ikoro teba present because iga sensemo ya YouTube genda galia tonyora se wetera abagusi Global Radio like subscribe. I'm live there teba present kirwa teba present bono mbwa tuke story atunga story kieye na ndo rwe birengere byao ni story refu by the way message ntambe sana ndikirete andengo mwana wabagetutu. If it was my will tangi kwa ngakete sim tokwa na sentre masemo but because this story of ours the lady igaregasi na angependa kwamba tuweze kumshauri tafadhali, na mimi ningeomba kwamba muweze kupeana ushauri wako ushauri wako ni wa saa sana ushauri wako ni wa muhimu sana kwa huyu dada. Huyu dada ana jambo angependa kwamba muweze kushare. Unajua problem shared is a problem solved ikabono nabonya ko sangamo na intu century masemo unyaka bako mwa ushauri wako kwa njia ambayo ni shwari musubati oniga wote baiga. I'm trying to retrieve her message because atanga nigare kebako tange twa kwa nera century masemo bare ontabringa bono mwana bagetutu. I may not manage, kindly read my SMS. Ulio gwete kwa ushauri, ulio gwete kwa ushauri juu ya jambo hilo, anaweza kindly. The door is very much open for her, kwa sababu anasema kwamba mngeweza kumshauri ingekuwa safi sana mngempa ushauri wenu ingekuwa safi sana Timai tinga nka story ya ndio tunangenda ku retriever ikabono tuko katika kitengo cha Story Yangu ndani ya Bagusi Global Radio ekiombone kyomugusi. Now introducing My Story, Story Yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa ungana naye omwana wepagetutu
Videlis Omingo Muchoge, kila siku ya wiki ndani ya Story Yangu, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu, ndani ya AGR FM. Retrieved, eh? Sasa nimeipata, nimeipata huku, nimeinyora huku. So we'll look about it because ndio jana tangu mwana wake tutu, I'm really in pain, eh? Niko kwa tatizo ambalo ningeomba muweze kunishauri, munipe ushauri. Akote baiga? Uno musubati ata yanga umwana wabage tutu. Umusubati umwisekoyo gose umwisekoyo mo akagenda buoye. Akanyora abana abamura obugima bokanga akaira nanka sobo. Musubati oniga nyometwe akaegwa abana abamura batatu obugima bogasinya akaira nanka sobo. Akamenya amo na abana bali baye bono akanyomwa ao. Umusacho yo agaika akanga abana bali baye. Musubati anyometwe akanyora abana batabamura. Hapo baadaye umusacho yo akamuseria obugima bogasinya akaira nanka akamenya na abana bali baye batatu. Kisha baadaye akanyora umusacho ndo muhao akamunyoma. Lakini baadaye umusacho ulia akanga abana balia na akabaseria. Abana abo bagasinywa ase bagochia. Umwana omonene akagenda alia ase ngina abarusetie. Ababande babere bagachikogenda aroro umusacho ulia nere akabakana. Timatinga, are we there? Mirorere umusubati oniga nyometwe asatangani ase nyoma ya intangani bakanyora abana batatu abamura. Nyomeye gaika egasinya. Ekere nyoma yasinya umusubati oyo akaira nanka muna abana baye batatu akabarenda. Umusubati ono mugusi I cannot mention your name ati anga no mugusi ati anga askera nyometwe asana iga nyometwe akontebye ekere yasinya akagenda kankarenda abana bali batatu. Kisha baadaye akanyora umusacho ndo muhao musacho oyo akamunyoma. Lakini akakana abana bali bonsi batatu. Musacho kirakana abana abo abana bagachandeka naende bono babeire abanene. Omuise kolia agateba bakaonigwa. Muise kolia agateba abana bakaonigwa egere banyore omorembe. Umwana olia oiranete sobo onyomire abalia baonetiwe banyomire ngina aliase achiete na abwata abana aroro. Abana aba ekero batagete gukwana ngina ebakoumerana gose bagwakana esimi banyarko bagosanga goetera ase esimi. Gose ekero batekora mamo mwabo baumerana ase enchira bakwana aroro. Bono nigo agoteba igo musubati oyo. Ero monyene nigo aigwete abera mona abana baye bonsi. Na kiagokora abera mona abana baye bonsi. Muhango bosemia. Let me simplify it for you. Timaitinga monyi wete. Asante sana barabara sensemo ya YouTube. Musubati oniga agoteba iga. Musubati oniga agoteba iga. Kindly share the stream. Sensemo ya YouTube, I'm live. Sensemo ya Facebook, I'm live there. Musubati oniga agoteba iga. Niga nyometwe amono musacha asatangani akanyora abana batatu abamura. Kulendo obugima bwagasinya obugima bwagakanga aroro pi agachanka muna abana bali batatu muna maita basubati abagusi mbana ritotiga abana ase baseriwe akayimukia muna abana baye batatu akabareta nkagaria sobo asagoire akarenda abana bali baye batatu bonsi. Kisha baadaye akanyora umusacho ndo mwao umusacho uyu akamunyoma. Lakini umusacho uli akana abana balia agatebera ategete arenda abana balia konyora ero monyene. Abana bali bakazinywa sabako genda bakaira nankaso umusubati gosoba abo muabo. Kulendo umusubati akaranga mbuya aira ni abana bambaka sabarusetie.
ekererania abana abaroro omwana omonene aganchwa korenda abana abanda abakebabere bagakanwa tato mwaba abana abo akabakana akaira omwana oyomo abana ababere baka sinywe bakogenda maumu abo yakaranga it will make sense ekobabuya aho ni abana aba elinde benyorere osobuguma bwabo bomuya batie ko ba stranded musubati yakaoni abana aba gosichinsemo aho bona abana aba babera abantu abanene banyomire olione ntocha stato mwabo onyomire olione tiku bali banyoba one tiku babere banyomire mbabwate family lakini korende obwanchane bwa bayiboli ekera abana abatatu kwana mara mama mwabo nigo bako mwakire esimi gosabate babaenda baumira nanchira basanga lakini bonesi yaikeire mungino yote berenga yaya aigwete nganga ni igare konyora abana baye basanga senchira yeye mase yemo ni igare konyora abana baye amenye amona bara obwo agote bana kiagokora 0753241889 Tumetinga monyu whether we there umusibati yoniga nyometwe akaegwa abana batatu amono musacho mutangani gosase nyomo yaye ntangani enyome yaye ntangani yegaika egasinya wasaja moto maete wanaume ni wale ngoika tole garia tuhatema biasinya one kere yasinya musibati yakaire na sobo wakasanga mona mamu akamutenga bera ina abana musaji uri akabaseria mona abana bakabera soba mona abana bonsi batatu abamurabo ka batatu akiri ekiri musibati yabera nkagalia mona abana bae sobo akanyoro musacho ndo muhao according to her musacho ndo muhao kamunyoma lakini akamutabinche my dear nje tindi ko imuki mesigende aya abana bawo barende atigara mona abana bawo lakini nchirende nchirabwanjire na igoro mokenya kagokwana ono ekiranjita aganchaba umusubati agatanga abana bawo borobo kainiri okubaira ninka wono umusubati abana bakaba stranded bakasinywa sabako genda agenda akorte lastly agate abana abaira ne sobo umusubati lakini akaranga it will make sense atebye abana abaira ne sobo na ro mokenya natenga na ro mokenya nga mokenya naki muyoro mwana mindo njikocha Njora kwani karangwani osaiga. Karangwani osai. Genda. Mokenya na rai gena tegora mukwania. Timete birenge bya ombirebe. Musubati oyo niga nyometwe akanyora abana batatu. Akaseri kurwa senyomo yaye ntangani. Ekiraseri kurwa senyomo yaye ntangani akanyora musacho ndo kabere musacho yakamunyomra gira kumutenga yaya tintageti bana njira na njire ahira ni abana stato mwabo. Musacho ate tekolera abana baye bali anyorete. Mokenya ndagino igwete ngubonde swali. Ono ekeranyo ora abana abayiga abana akabategenda sato mwabo tato mwabo kenda gancho mu mutangani bweka actually umwana wa mutangani nere tato mwabo anchete abandi babere bakaira ni kubate bunga yagenda igobana umwana mutangani akaenda kabere sato mwabo musubati yakabera buwa yasanyo orto musacho ndo kabere bona abo baadaye abana babere bakasinye sibako genda egabidi musubati atenga abana abao nigwe ekogera mbabu ati asabako bera mbabu atato mwabo mbabu ati mamu mwabo nyomiro asangao musacho uli asanyo mu bakanire bona abana mbabu ati asabako chi mbabu ati mugondo mbabu ati kende gyonse musubati ate abana abao nigwe elinde banyore sibako bera bono abana abakawonigwa abana ababera abantu abanene abana abanyomire gali bali babera asabao netigwe babera abantu abanene banyomire Ono ubwancha ni mu moiboli nabo igo gali sima mu abanyometu nabugata abana bana bawo lakini ubwancha ni mboro bwo moiboli moiboli yo mutakaro kwa abana baye oli otigarite sobe stato mwabo onyomire bali bawo neti kubabere banyomire mbabwate chie family cyabo ono muchando oraiga moiboli yekerate okwana mana abana baye igo bakonda bahumbira nanjira bakwana bakandira nesimi bakwana onyoli bali mbanyometa alia noli ochite stato mwana nyomete galia na kaiga sima mu banyomire nabwata abana bande ono mubuli oni gatenga aigweta anyora abana abaye bamenye bonsi yamo akoboli na kimoro chakaki agokora mo Kenya kwa igule story eyo na kioro chomo swati haraka tengo nyakana asenge chokonyoro babani Jua tra ko ya ikaranza ali bakandira eke ntongerete te okoboli chibesa ngoliye te karoba wanetiwe no musbati oyo nando batagete back te konyarekana asenge ncho liri tanga ni kaba waneti ne ruete kurwo moyo ye ngabana aba
tikabagenda kulindwa urwao iko tekonyalekana igo bono Yes. ndiko boli gali swali ororo Ehe. timaze ko igure story ebuya eh musubati obugume bwa tabwate any option yes tabwate any option by then before tabwate any option there before yes bono kakia unyomirwa sangao yes musaje uri munyomire omonte yabiri njabana bawatinda tintageti abahanje mbaro baba nyoma bantu batega akinjitonga mesigo ko bana bayinga batabamura bako batatu musaje akore mesigo ene menene ngitikangira musubati ko bana mwanjire abandi abayende statomwa atomwa abo abana bali bono basubisi bakogenda ebikamu with ekero bikamu with kero bagenda statomwa abo orionde tatomwa akancho mu rumo tangania babera akabaka akabaka bona bakaira nanga bamwe bakarora it will make sense abaonie banyoresi bakobe bakobera that's what he did akaonia bana balia Yes. bana bali babere sibaone tugwe bana tugwe baraba kira kinba maite mamu abotari oria banyomire babiri babere baone tukando kando kero muntu nyomire orio chite so abo nyomire yes na bado ikagesa mamu anyome tune onyora bana abana bande ono bwancha nimboro bocha bwa abo moibori bwancha nimboro bo moibori kanyoranga yaya tugantu araba bana amo twensi Yes, andero nawo maitengo cyo kwenyuranga abana bao ubwanchani ubwanchani. bono muri abatenga aki na kiagokora nabeko bakomusa onye ndiyo kubwa abatekonyalekana aba lakini onye ndiyo kubwa bali kurere nyene chiombe bakane ndi abana baira the other side bona abo yanyorere abasuba musubati yanyorere bwo yaba abatiko gosanda imokera boro bwanda bado na boro hakike ntekeneke ko kero musacha atwara umwana wae asete chabagoire 0753241889 asanse ya YouTube abagusi Global Radio atimadinga marubia baikira asanse ya YouTube abagusi Global Radio asanse ya YouTube asante sana timadinga bidanga bya ombiribi AGR FM hello AGR FM ya minyo kirejo ndugu ati bakali bonya kwanya network 0753241889 notisano bere sano stobere nyamwe sano isto kianda Mukanya tanga kero mwe boli atwara lakini musacha kero musacha twara bana Twara bali bayira ndo chigale bayirane bali bachete baona tu bayirane gwe bane chiro chimo no manyete na no muntu kugora ari gari yaibwa ebese na be gusira tibwa timo cyane na be musacha umuka bati bagenda mu bugani bakaragira bakanya ambi meze na be konyarekana Tumete biranga bya mbiri mwanju mulina boygo mwanju mategarari asansema ya YouTube abagusi Global Radio we are live asansema ya Facebook abagusi Global Radio we are live nje nabwata kiamboli inarenga nabwata mugule biranga byo mu Kenya ebyana nko birunde yaramyoka kiriko kidogo kanyauta kunenga neyo naboygo karunge biranga byo onte bina ki kukoje. Now introducing My Story Yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa, ungana naye omwana webagetutu Videlis Omingo Muchoge kila siku ya wiki ndani ya Story Yangu kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My Story Yangu ndani ya AGR FM. Manyete mwanju mulina boygo mwanju mategarari ndobuga tabanda makanyo manyete na achaka bono sinyembe achaka be sinyembe ekugera bona achaka bo motelio chete nkuma motelio chete kosiguraria wango yo by the way not more than 1 week mochi morra materai not more than 1 week ekugera 1 week yongo bangaina ndege bona tali moteli ekugera 1 week yotali moteli kinikolinde turasansa ya story yangu bibi birengeli bya ombiribi musubati oyo if it were you nchiraki kwarenge gocha como advice ninki kwarenge gocha como tebia abasacha manyeta abasacha na into abasacha basacha into ntwe manyete ngato kolenda musacha amatetinga hakimbu jana wanchire lakini bono muchando mbwato no linga obwata abana bamura batatu abunta kolaki ntanyare kolenda akamataini politely mwate akamataina good way amataina good way akamataina haya aiga nabonta anyara ko konya lakini nche because ngwanjete now what you should do ayira ni abana ba start bamwe abo lakini nchirende ayochi tomenye onyorera abane na nchende musubati oyagacha akamonyorera abaye bado no baramo no baramo bonsi lakini bona asa abana bali bachiete banyomirwe umwolero nte stato mwabo onyomire bali baone tukubabere banyomire bono muburi yateka aki obwancha nimboro bwo moibori aigweta amenya mura abana baye bonsi batatu kwa pamoja atafanyaye
0753241889 asa nsemo ya WhatsApp ekoba 0716 059823 asa nsemo ya YouTube by the way nongonya kabango nya chimesime chino mapema ikonyo gondigere kasa nsemo ya Facebook live kaindi link kuba bekere link tiana bekere link ya iga munyo kasa nsemo ya YouTube okora Facebook chimesime si chikoba chinyinge na ashunyugo chiri tulivu YouTube no kubanyora sinjira yo bwango mwete Facebook yo janda turu muchango nya chimesime link ria mnabekera nsemo ya Facebook live igogenda nsemo ya YouTube ndigira ngo ujumbe ya aroro Rehema Muhindo nguroka chinsemo cha Uganda galia ngatango umwana wabagetutu I'm always in tukonya nango musubati yasinjira yo bwango sana tumukonya nange birengera 0753241889 simyonga itoko cha maiga enotisa no bire ya moisano isto ibere notisano ibere isano isto ibere nya moisano isto kianda 0716059823 asa nsemo ya WhatsApp ngakira ngesi miaroro oyakuru kuna kalisa sio cha gote baiga nipo ndani atana selling my children is the last thing I can do. Oh no, nabaje get the last thing. If it's the last thing you can do, by that time nera it was the last thing. So like last thing igabu. Ngoyo. Ayo mwana mwa getutu. Nje. Kaina ande wacha. Corona. Tuwatinsa. 16059823 dima dinga kalista corona yakanyora. Sometimes veke mask vero bwale bwe mita mukuru aso yo mirum nenchera yemo yo wetanga nyole bini yo rero bwa corona. Kalista sio chako teba iga. Selling my children is the last option. Aso mabua ye. Asansema ya WhatsApp by the way, igere 0716059823. 0716059823. Tima dinga oyongoyo. Ega gokusigira ba radio. Nchomo nyene. Naomi Edna na kimbu yole mami. Ndiande. Aha. Wana so mdada huyu. Aha. Abondo sina kong. Aha. Nanda kuna haja. Wanjo musacho tanchi tibana bawo. Aha. Keta aligo struggle na bana bae unless jinkwete nali abana bara oni. Wono ngina monto Edna. Yes. Wono manyete na bo basa jambaro ba tenga ya ka tuto nyongale tina na ba kubanga because tali manyinga ya na ya anchete. Lakini nende na nganja. Wekero kwa ndi chiro kugore ngombe. Ni bwate moli. Ogutige moli eyo oire ngombe. Okoire byonsi. Ndi bono akuna haja onye tuonjiti bana injengo kwichi. Okanga kwitetie marriage eyo ari arosi ubugima bwa bana bae bono igatamani tuko bana bae eyo gochikoba impossible. Kunyari sana. Asante sana ngina mondo. Pamoja. Asante sana. 532418889 chakira 07. Ngoyo. Sikrubo radio. Yes. Mwana bwa bagetutu. Amonyene. Nyasawo yo. Amina. Nakiwa ko irera bugusi yaito. Ya igando chenga ko iraligo chimbuyere. Negenira abana ba mintu bonse eswale bwa bayireire. Aha. Nje no antereti obotaka ko rwanga tegerete ku rufowe. Aha. Na ko igule story yako muna kwa nyeretire. Ya ndango moinabo. Ono litangani. Aha. Agenda samali ko matemba batebanga musubati na ruli kireti mayaga. Aha. Kabarigena. Agonjo kaka bomunyo akabarigena. Toko ligere lipetro batalete na yezo agaikaga same sengenjo yegeburi. Aha. Musubati ona tegerere story ya yerega. Mwana yo makaira na seise. Aha. Babere isakabanga. Aha. Ekoro kinga litangani asabana batatu aba babere mbalenge bo musacho ekogera nanje toyomo akanga aba babere. Yes. Musubati ona ndekero musacho abango oniria bana aba. Bana bakire sibakire babeira bantaba nene. Yes. No musubati ona ndo so kirense mende. Diga bugata bana kinse mu isatu. Ya mu kirendo cyago tanga tegitanyora abana bae batatu kinse mu kionzi isatu abere nabo. Aha. Eyuere kongo nego mokenyo bolinga ngoliete kibesa ne roliete kibesa enseye gento ndango tebi ganji advice ya nenda moteli ditangani igaro chinga oligere iri muino na mutu njira ya bolire agadarange esolution ne yokoni abana bae anyoro mulembe akeba ngo mulembe nkurule iguru
nyasaye omunye kuira nyumba lembuli atamite oyororire uruganiria abana baye bonsi bono bwanjani buli bwatake abana mbatagite kobera na nyina itangani muswati yogento maite asenyomere situ traffic way umuntu oyo makurukuru taraja no yo marukuru nyambera ali mumirane ntogote gusunu musaje orengo mubi gusunu mukungu orenga bobe lakini gentongero kiagerete itangani abantu abagatigana bona ya uno mwana uratemu je muno mwana uratemu ndamutebi bonabo abana ababonsi nabaye ubuyibuli mbororo mwana ngufili ari ubuyibuli lakini litangani nero usaliti ubuyibuli usaliti ubwanjani buli bwa abana kujasa ubuyibuli natako bonyora abana bali bakire bagakira ubwanjani yasangaho aliyesi baonetibu na oyo ndatigete seise nero wagakira ubwanjani ubungaho na asakire bali anyorire naro ubwanjani mboro ubungaho atake nande kumera ni abana ababonsi inga natagete kobera nabo bali banda bagoja baruka abandi birentane batebe intuntu maitesi morwete na batebe aba intuntu maitesi morwete iho nando kongana ngogoja tigakwana na abana bayo ni gukwana bara wis free akwana na bali ukwana noyo nando ukwana no bugisi lakini ngabaletamo abanda babika bagirukane batebe intwe twanyore twe family na intwe family ibine birengere byane muno mojo koro babanya gusira umwana nyamale ankyo kande 5324188 Story Yangu. Now introducing My Story, Story Yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa, ungana naye omwana webagetutu Videlis Omingo Muchoge kila siku ya wiki ndani ya Story Yangu kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu ndani ya AGR FM. Senchirenga une yo mwancho muri na boigo mwancho motegeri kwa ure birengere ebitari byane mukenya ate anga kiro musacha bera kiro mundabe sinya kifyake agre akenze takorambari goterongoro gogoja by the way goterongoro gogoja there's something coming deka mirongebere na kianda chapto kirigoro echinsa isana macha bono baso bakamyo kana chiduka egwera chikora kaisa toiga mirongeto toiga ngwana na jiruka terma yolina ontiri ta tankora manyete araire timadinga na araire kolendi ara manyigoro ya Koniga Farm ige ganko Koniga Farm maboto bwata mabere amange gotagete kogore ng'ombe nero nabo konyora lakini mono na mabere na mangale per day na otokonyora 100 liters na igo munye kogwata matanga kogwata shere tukanye gochandeka tukanye kora mabere ye packet ake simi Koniga Farm mchuo ya mabere atuwanu go nabo konyora 40 liters nogwata matanga 40 liters nogwata kirageli 50 liters nabo konyora ande kutaka kondigia naboko nyora se nambeye 0722282631 Janet Kusenye go korbo songo sukunye korunse mende yonsi kogwate smartphone just google Koniga Farm yo kalenta bakageita. Asante sana by the way na wata inga sensemo ya Facebook kindly your message ejo chinyore ko bankong sana asensemo ya Facebook message cheno ujumbe cheno chinyora nige kombera kon kidogo link na nabe kira asensemo ya Facebook kindly aso wanja kwa ino ndikira ujumbe yao asensemo ya YouTube na tonya ko batoko sanga senchira ya 1 by 1 maitenga umusubati obono maito ikirensinyo musubati yo ikirensinyo timainga chimesi ndo asensemo ya YouTube tena jirigere lingo kidogo how can you advise her advice kioramwe advice kioramwe 5324188 ochakena 07 16059823 ochakena 07 asansemo ya WhatsApp akor kuna Naomi Edna otaba ga sansemo ya YouTube unde it's very impossible gaki atikanja kirigoro akor kuna kalisa chata na let me struggle with them and I believe God will come through ono ikire koni abana barya. How can you advise her? Karisa siocha 16059823 ochakena 07 asansema ya WhatsApp 5324188 ochakena 07 na sereni yetu esimi kwa ngamo na nje autebaiga omwana babagetutu please let us hear the story
then we gave the advice. I guess nga story na nyeta kunile buya mwayenyol. Rumusubati oniga nyome tu asenseme ntangani, osasomo musajo mutangani akamwa abana batatu abamuraboka. Enyome yega ikega sinya. We don't know ngi yaga sinya, lakini nja igetega sinya there after there before yega ikega sinya. Musubati yokarena sobona abana baye batatu abamura. Akababona abana bali baye akayikana ndakanyoro mwanchi akamunyoma kabwate abana bali baye batatu lakini akamotiyo musubati olinga yanche kakimwa abayane na agwanchire lakini abana abonse batatu tingo nyara koraki tingo nyara kobalenda akamoto yasobuya akamoto gento gukora abana bagotigara abu nchenkoire abana bagatigara era akabaira lakini nende kiramuira abana bali bagasinye bakogenda umwana umutangani yo ngo mutangi akare nasima mu statu mwabo abantu babere bakaonigwa asibaho ni banyomire bonse batatu olio chete gali onyomira babira abantu abanne mwiboli oyo ni gatagete aumira abana baye bonse batatu baba asobwa abuno bwancha ni bulwa bayiboli na kiagokora timati ngoyo yes your network is very poor asante sana na kimuramo konye how can you advise her Atande nilo sana president asante sana I'm listening kindly asante sana yes we are asante sana kindly mwana baba getutu Musubati yogali sanyo metu onyolira abana rona bwata abana bande bali aonete babere banyomire mbabwa family cyabo oliyo yo mu muroro nta statu mwabo mbuyare onyomire wono musubati yo ikira sato yanga gaki na hata getobu anchane boli bo muiboli abamona abana baye bonse kerekera bataka gukwana ebagukwana sesimbi osaba gamba baumira nase ketenchira bakwana aroro which is not right muiboli ko bari mitari gukwana mona abana baye akuboliga nchira kimuramu advice anyora abana baye bonse bamenyamo 0753241889 asifuri 753 241 0716059823 Mokenya njuoja the door is very open yes this one ndire mbwate musacho yo kabire oje toko nyomo musubati oyo ikamotete tategeti bana akamoira atabwati mwana onde bwensi naliyo mutangani eredete ali asenyo mentangani abana umutekere bakane tukuru wase musacho omunyome tabone lya kabere bakasunyisa bakwenda bakendo babo mwabo bono babo mwabo gali mbale kwenyara tokonya okini bana ota abamo batara kwenyara ko race bana abonso batora naba muraboka ikabidi musubati yakareni abana abonsi aso musacho oli mutangani olino musacho oli mutangani mutinga yancho mwana ndagete noyo mugenda nababire ira nababire akaira nababira asuje sako bayire ko ronyomirwa sanga one tabatahiti arege ndakora wisely akaonia abana akaonia abana aba asaba one tuko kando kero mwana sai na nyomete na bwate family ono mubuli yo ikire ikira bakwana ko mwakresi mam kayole bacha umena no asikete town bakwana private bakwana yes ono ikira sata kete abana bonsi bamenya buna abana baye this one ndire mbwate musacho yo kabere na kanita abana bali litanga ono nabanje barahisa gocha na kanta kabakana taite bana baje tabataiti no nyambono tabatageti ko bana after bana baje acha igo wikira boniga musubati ona achate benga natageta bana bali baje musacho yo kabiri tagwa bana bakanete yoli mbuyaru asendo eye naende ajikomera baliye andai mukina abanya olira nkakereto muntu bwato muchando no musubati oyo ndona mu advice Waswahili walisema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki yes lilie ruete ngabono tikankoleke tiango kigendera ko bakiria advice teyo omotebi nga mache kaitekire tana kubuchulia kabisa senior the advice teyo hakuna 53241889 chakara 0777 ya YouTube aba kusigilio bo radio AJR news to live galia karunge birengere byao yagote bayiga mu Kenya inaka maisomo yetu akotire yes yagote bayiga I can't sell my kids better we die in poverty kimoko yaikeira koreke oyo yare lakini manyete oyo ndoche nga tari interested na bana bae gali interested nenyo obotari botakabwagerete enyoma atagete eyeboro nero koranga yisire kumusinya because she is of that character nayo bimede no she is of that character yo botaisaneka karisa sio chako tebaiga now I get you though it's hard but with God everything is possible the mistake she did is getting married without her kids all ladies never love someone who doesn't want your kids. Exact. Aba nada sometimes you kwandile sense. Lakini yakabole mu Kenya. Ngakyo mondara wacha tanjo mwana.
Bono nchina na njiro mundu. Tinda kiti bana because nchende to ngwanje na bana my friend. Uchaka fresh. Uchumi ya jakire sa yo bana ba tenga ngoli tenga kwa na really. Tenga kwa na kema na bai. Inflation. Uchumi sai doroje. Ere igoro sana. Abana mu bwata batato. Au murapo ka batato. Na kijoko ba. Ako musana. Skuru go jakoro kana fees immediately. Akire karo to taketi go. Gendo liyo musubati otabwati. Oyonga jago chwe gwatigire kwa mwanjire. Nolo chekero montago soendo musubati yoro na bete frank maybe akaba transparent akatebya musacha ngani bwata bana batatu no nyome na barabuo akateba ngati ngonyana konyoma na bana na yebweka nanchi buyachire umuntu ole mistake ga no musubati yo wancha konyomwa na so muntu tanjeti abana bae oya gote baiga karisa siyo chabono manyete mbaro basa chambaro baida batanje ko nyomno mo batanje ko muntu bwata bwana you should know that na basaza bali bero moto tagerete usimuturigiriti onye tutageti ko nyomo so ajo kwa mwana genda tatoriyo mungao utabwati mwana oguna akere yo manyete ko bono mokenya akorde biasa nebyo senior more bitu gote baiga who will accept to return the kids and already she was given money no rancha ko irani aba nobody Bono mai da morin. Ndu sta dena kitu musubate oyo akokora au merana baiba bana ba ne nyare kana go ste ko nyare kana. Yani njere kyora mu advice because yarate to bwanja bo biboli babera mana bana ba ye bonsi basangamo baituma to bwanja bo biboli. Ne kede. Lakini mona ate ko jikobetere likomenya na bana asibata take. Te ko nyare kana. Na ala ta waisi bana bali asibakale. Babo nta ko anga mamu mwabo ya ta waisi. Asenge jona ba oneti ko tabata kete. Karisa sio chako tebaiga. Let the kids be your first priority, my dear sister. Eldam kia tebaiga. My kids, my priority. Liwe liwalo, I will die with them, my kids. No abano botaka na boko kuna barabu. Heli hiyo lafu ikae, but nikae na watoto wangu. Exactly. Kona ero manyeto yo. Nero agitaba na kiko tabe problem wenene no musubati yo. Yakoro kumolini bitutu. Elda kitia tebaiga. Bado huyo mwanaume haezi kubali naye kwa sababu haezi kubali ndio tena mwenye alinunua hao watoto haezi kubali warudishwe hapo kwa maana alitoa hela zake hapo mbeleni nao miedi nao tena it's impossible juri kwa mkao tena ndio kufika juri kwa mkao kwa ile story hiyo hapo kuna badara tena I can't sell my kids better I die with my kids Moreno ndio tena hakuna advice mimi nampa alikuwa anataka starehe apambane na hali yake Igo. Jiri kwa mkao tebaiga. Huyo mama Agaseka abu. Sahau kuhusu hao watoto. Hata mimi siwezi rudi kwa huyo mama. Exactly. It's impossible. But if those kids will agree to host her in their house, wacha ajigawe. Manite ebutorana agenda mokega aria atigale mokega. Ano mateka saro iboire. Podo gati ko nyarigana. Lakini hata banga musubati una mistake. Igo musubati unkia kwa. Amata ibona pambana na hali yake. Apote kabisa. Atikara apambana na hali yake. Ane akumata akuro nyomo ga sare bado. Ane kujala ko nyomo asanda nyora bado. Lakini hata banga she's of that character ta ko nyara ko change. Tani ko ndo. Ta ko change. Ana mara gana dada desinye. Na ane ga desinye. Anya mara banda na desinye. Lakini amatuko ngo moherale naro. Onyo ikire menopause ko tari ko nyora. Menopause one ngiro chakira. 45 years and above. Timai tinga evirengeli bya ombiribe 0753241889 na utenga chimesmes cha Facebook chiko nsumbua kidogo United States kindly chimesmes cha Facebook chiko nsumbua kidogo elingira bana bekira ka mwari ko genda sensemo ya YouTube munyako bamugo ndigira ujumbe ya Ronald munyako bango esoma mbe asinchira bereke mesori eni gere ikanko era ulio chira sayigo to bwadiri sayiga musubati oniga nyometu asatangani akanyora abana batatu amachuma meta bantu babata amachuma sana ekiranya ona amachuma atatu musacho olimba iwaneti akamoseria ubwetana karonkoro roma da shinyo bara abantu bagwetana in any way kiraba yetana akagenda nkagaria saiboire akabera aroro kwende kirabera aroro agacha kanyoro musacho ndo mwao musacho mwaka munyoma lakini akamotebiga mami ntiningwa nchite lakini yoko nyoma na mwana muswati akarende kinanyolere nyomo tinkora agenda ororo ko bananyolere nkagati kwenyara akeba abana abakamose musacho akana bana batimbataya timbataya muswati akarabana batika ila sio bakogenda akawemo kibonse batakabaira musacho olitato mu abana balia tatu mu abana balia atenga yancho mwana wa muneno oyo mo akairo mwana oyo mo umutangi
abanda bonsi pibabere bakatigara musubati akarora abana banguchandeka bale musacho no yonyomera sayo bakanire musacho uri tatu mo bakanire abana banko baonia eli banyorra mu babo bobu obu yakora tingonya ko barenda akaonia abana bese baona tugwe bakinire babeira abana banene banyomire mbabwachi family cyabo rero nte sobo estato mwabo na nyometera bwate family yaye bono mungino yo kirasa ko takanga ikira kwa na abana baye nesimi ikira basanga na abana baye nesimi bono utakirenga abama muri abana baye basanga ama muri abana baye asenjira kiregento ani ubwancha ni bulbo mwe buli asabana bona akoboli na ki nchiraki aramenya muri abana baye na kimuramu advice amenya muri abana baye namba yesimye ko ba 0753 241889 0753241889. Sasa nsemo ya WhatsApp ya kwa 0716059823 na bwake simi WhatsApp 0716059823. YouTube bagote baigana batese nsemo ya Facebook chimesime chikombera nko retriever igara kugenda nsemo ya YouTube nyoro goitera ba ku Global Radio na bagote gara goitera sene ba ku Global Radio toka nsemo ya Google Play Store o download the application ya ito nsemo ya App Store download the application ya ito onyaka ba konyole mero leta sentro ye masemo nsemo ya YouTube kainili ndigere ujumbe ya ro na ba ko ngakire simi onyaka ba kwa na mwananchi sentra ye masemo judi kwa mkaka tabaiga kama mwanaume hawezi penda watoto wako huyo hakupendi. Exactly. Anakutamani tu hakutumie hakwaje. Lakini sasa najua taramu tika bado tabwa plan yoko motika. Lakini uma Edwin ani Zadok muntu kwa the problem no muswati. Lakini uma Zadok yatora kwa neka mai. Tadi bobe? Yes. Tadi bobe. Lakini ngoikirere nyomo yasinya. Lakini umanye tendo kanya kwa chiro monto na bwata abana. Yes. Munda bwata abana batano. Sho ari kwa mwanchire. Moto bwanchire bombororo. Lakini unyo mundu kabata abana batano. Actually the moment iko. Ora mungaine, yani ora mungaine. Omantenga kwa mwanchire abana batano actually ora mungaine. Na mungaine singicho. Otherwise no na anchiro monto. Ante bina bwata abana abo. Omoyo na buno gukwerera. Unabona muchando ole. Wanege toko teke mana na judi kwa mukanga motebiga. Yani musaja ko tengo gwaje na abana batano yo akungaina because for sure yo akungaina ko abana manyete. Bora tura basaje. Ndura basaje. Yatebeke mana ko zolo. Tayora anje ko manyana abana batano. Oyo akungaina because ujumi oyo akungaina. Ndura basaje kezo no kwa nyoli. Kineke. Oyo akungaina. Na gojo yo mona boko. Na babere na boko machikombi kidogo. Machikombi karo kwa rana kwa ranyo olirwe. And there's no way umwana aranyore na mwana uri gwachitenere uwancha ni burachikoba bwekaine steli arancho mwana uri mwanya olerere na abana bali gwachana boro babere there must be the direction that's a difference bakero kane ejo tari buya bono na kitoko tinga umusaja tinga kunyome na abana batano yo akungaina ya kungaina bono yaikire iga musubati oyo utakira abana abaye na kyagokora mukenyera thanga te kunyarekana yolikira mundu atigana abandu bae yes once abana baenda mtu taranyore response kurwa siba esibale barabumba ready koira na back to ono maite borobo they were sold actually by chokoira na baro mbobe it's wrong because baba nerio manyite baruaria amwe abata abajali baruaria communication tebwere teko ko bori obarendire obaire mugonde sibamenyete bagachire nyumba kinire bagasoma teko nyarekana borobaruo bono na kimusu batyo ara na musu batyo na kwenda ku fight ara na kiara akora umira namo naba ambona abana abaye mwana ora tema ate baiga kortinsa majana ya Robi Guard Towers ate banga igento kera akore kane tako nya komenya na bana abaye akore ki aende bahakira nesimi baenda bomera no bakumena botambi bakora because teko nya rekana bamenya na borobo amo na teko nya rekana nako ali sia gote tuli kwa mkao te baiga ali si nyabata gote baiga liwe liwalo huyu msichana hawezi pata hao watoto juu alipenda pesa na mapenzi kuliko watoto wa no advice to her. There is no advice actually. We can give that lady. Na grana mwa na yale ndali si advice to her. So mino. Ida kutukia kote baiga. She really made a wrong choice. Yeah. Let her just suffer because she never loved her kids at all. Exact. Kajite akatika ndate banga tabete interested na bana. Akaba interested no konyoma. Tikatika ko. Iko na besina tikare ali anyora bana bana. Hanu mateka sanyo mbina bwata bana onyore. Hata kuruo baro na kyao kara ko tika bana ko saka imukira na boro. Hata wisi musubadi otalenge musubadi okonyo. Oya.
Oya. Tari ngozote konyo. Onye kakatotegerete kusigaturi. Nategerete is one of us. It's our fans by the way. She's one of our fans. Nabara chanyange. She's one of our fans. Oh. Onye kale one of our fanatics. Nabara chanyange lakini mumane tikatukwane. Aje tubwati musimamo. Na ande bono kukwereterere to muchando uyu yobuguri muzigo uyu. Muntu urabuguriri yo yonde taiyo. Yesu bwe kutubuguriri. Lakini ase mugimo bwe gatamanyete. Masi. Teko nyarika. Kai masi yake ndabacho tamire. Masi namba kana. Masi yotegera iro tamira mangana bwatara mange. Tima tinga oya koro kuna kalisa sio chako tebaiga. And from the look of things, this lady has been married to 3 men, meaning hata hii marriage ya 3 iko karibu kuisha. Ebu ajenge nyumba ndio akitaka kumit hao watoto anaenda pale ndio aendelee. About that sense. The sense? 3 sense in that message. Because umusacho mutanikia kaneta abana ababande. Gokoranga na bo bale bale. Tanga ni okorno yo mulingo yoe. Ababande na bwate da. Because okana baraba umaite. Na bara kwa DNA au I don't know. Lakini oyo kwandire ngento getenga aenda ali yo bole monyo na kubwa agaje asa committee abantu abonse. Lakini yaje kunusi pesa. Is she affluent? I don't know. Tabwati bintu buya. Ani musacho oyo ga sanyomire anyorenga nkorore mtoto ke pembeni bado mwako sanira mwako rende. Judi kwa mkao utaona mimi pia niko na swali. Fidel na mwenzako. Kama hauwezi penda watoto utake kunioa na mnataka watoto wangapi? Mda mwigura. Na mwigura. Mtakata. Muna into pasacha ntu akana. Musacha tayora nyome. Na bana batano. Aya bwana. And in fact the fact remains actually mami. The fact remains. Kakyo yoro obererie. Ara kunganya. Anje gara kunganya lakini rende omogo seba bero muntu na bokombi. Ata boise karura nche babiri. Na karura ikiri miaka 35 and above. Kero chenga kuchimusia. Akora abu you are almost kutika konyo. Ndo baro chenga yasinyire je. Lakini baro muna into vijana tutane katati. Ndo kotaka no yo. Agora vou mais. Agora vou contar. No, eu message. Personally, I don't want to deceive my fanatics. No. I can't at all. I can't manage to marry someone. Alina mngani wa Kenya my friends. Bwana ni jaba nende ngaki monyanga. Sina vile. Lakini mbio ke maana kakiti watu munda. Bona shwari muswati yako boliga. Aba bona kanyomira mna bana batana sadok. Yes. Ujumi sai no wacho bunere. BBI. Amangana haya. Naki mbarenga tokanyora bona bane. Buna bao. Bono tu nakanyora nakorde na batano. Mbarenga ngomenda nje. Turi komenda. Ayo kulinda bali batano because the moment you make a mistake ko adi no mbabiri kusaba tato it will be worse. Obu ansu wenyoma ninki. Wansu wenyoma na bana. Bono na ayo ko nyomera na bana batano lakini. Ena te panga ngati kora te nyoma no yoma ko ikire 35 na komenda. Lakini tore katati. Bana baba ikirega. 0753241889 nani kitoko kwa mswati oyo wololo ata nga wololo mayo. Actually the fact remains. The fact remains. Ukipenda unanipenda na watoto wangu la sivyo acha ikae. Na wewe naye ko mswati ko kwa rumo to ko ngaina ritikana. Onye to ko. Dadari mapema. Dadari mapema. Bana. Kabla ya dadari. Yeah, exact. Mapema mbia kenda. Kenda mapema mbia sana. Akina ni magana bada. Na kwa tayari kwanza. Matera. Kwa tayari na kikoria no ma dokore ni neti. Rambali ya sowi. Kana kunia kwa tayari sini. Obogimo bo menyete musani aye tonchaya. Obogimo bo menyete musani aye tonchaya. Nonkorambaria na ikeria. Nonkorambaria na ikeria. Onye to korambali bana batano nya ko bagoko barenda. Yes. Tikana. Tabi tikana to kawaiko. Actually video yana ngosokere. Ngosokere. Mumbi ya kwa batenga. Kana batabi kwanza. Onye to korambali nyite dimondo bata bana 10. Tikana. Tikako rumo to gweta ne gari aria. Na ko bwate nyangega. Utake to gole gari aria. By the way to kunyara. Gura base stress ira base. Kana darera mona kanyanga kao kwanza. Ko se trek kabisa na magurao. Ne chike ngaki yawo yokonyorega. Akudi ngamuzani ngamone ngani twara kukwanira. Onye kwarorere nga dikari ku western mundo ne time mwana wako nyuma na bana batana comment babe nanda goka. Akukane. Bono ko be reject. Yani okoba egetago na ndegetago gete. Yani umuchando yenda comment bichando. Igonye koro cha yo basacha to kukwanira manyite. Onye koro cha no musacha olega abo. Na boro chinga akia na ncho musubati wakina bata bana batatu. Andi tikora tiki timbata geti. Mukani uno olia mukari da mutenga ya nchi tingo nyuma na bana batatu. Batatu. Ande genda iko to koro to sibani iko. To moreto munga ino momento babere omako mukani.
rambali sota kaki asoko ikeria dukango mnyo kidogo mpanyiko ya Abuga Hotel makoro na sembe mwancho mulina boy mwancho mutaka sensema ya YouTube ya live aba ku Global Radio asensema ya Facebook aba ku Global Radio ya live there igosanga mwananchi kalunge birengele byao na kioko musubati ine kerokende nore ase county ya Kisii gose chi county chieta naine nkorigiore amubogani asora nyoro bakolari gwekerengo keigoro aseri goririke bono wabatiboyo Abuga Hotel nero lichiburiao tutarere asensemo ya jogo eyo kutoka ase pare kurwa Kisii kogenda Nyamira asobwale bwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja Abuga Hotel nigo ebwate endagerengia yege koro naboigo ensemengia yoboraro inyora amagori aito yobokorari nigo alinsemono asokorara obutuko bomoryoka nigo ogwakana shilingi 1000 chibesa chia Kenya onyore aigano konyora chindagira chike gusibuna erongori egesanda ashilingi 50 chioka alitoke esani ase shilingi 100 moyoka engoko yeke gusi egesare linagu naboigo lisosa turangeri goetera ase namba enoti isano ibere kianda isato inye isano ibere kianda gose 0729 323479 Abuga Hotel bokorari bekerango keigoro ase ligori liansi mwegule na kiomo Kenya gukwana bono mwategera na kiomo Kenya rwe birengele byaye aye bya ombiribi hey the fact remains mukanya taka the fact remains mwa dembe yote banyeke maene myote banyeke maene rambali asogo ikeria wololo eda yotukia kote baiga. Now my question is, where will she be buried in case ni kwa huyo mwanaume bila watoto wake ama ni kwa watoto wa gakia mangana na mami elder? This lady igala sanyo metwe asanyo mere sa igana bwata abana banda ro igo na bako be kwa ro na bako tinde kwa ro ko ngumboyo because amusajo lyo moira abana kalisa jaote baiga. Advice ilikuwa but omo Kenya ameharibu kila kitu, ndio maana hatupigi simu gaki. But what we can tell the ladies, accept the outcome. I wish she was my mom. Ningemkana kabisa juu alifanya kusudi la mapenzi. 0753241889 notisano beresano stobrinya mosano stosano stokiana ibirengale bya omberibe 53241889 chakina 07 sensema ya WhatsApp 075 na leo Mili Bosbori ate banga no ale mimuro bia sana Mili Bosbori for sharing my streamer. Asante sana na uzidi kubarikiwa. Wa Mkenya boli Mkenya. Huyu Faith Girl anasema hivi, Fidel, kuna watu wa kuolewa sababu ya kuolewa tu. They don't know the meaning of marriage. Mtu anaamka ana decide tu kuolewa. Masi agrede. Mas tama tata ko represent women association. Masi agrede. Pangira kokwana. Ate anga tari kokwana kende gionsi. Ontito kana tari kokwana kende gionsi. Mwamwigule hata tari kokwana. Joseph Ondera ate baiga. Ko tinsa mocha United States of America ga Texas. No ontekera taba ku Global Radio, Karisa sio chako tabaiga. If she will insist anataka watoto, then hatabaki bila naenda irane kwa barabara aanze upya. By the way, this lady musubati oyo no yo muino, she's one of you. Neri Shabeka liaba ku Global Radio. Nyoranga, when you share your story, I actually don't share your name. Iganya kubwate kerokeni robate story go share monanche igentoka ko rumancho mulina boigo mwancho motekerari okonga keresimi okondikira ujumbe WhatsApp wetera se namba yane eyure 0716059823 0716059823. You share your story etunya kwa toko sanga senchira ya bene kigima, this story, hii story imeamsha kuamsha. Timatinga baroba chile sasa batali kwa story mbaya rana inde buja. Na mbogo ntebia watching from Texas, asante sana.
huyo mama aamue ni watoto ama ni mapenzi. Anaitwa kama Judy Kwamboka, anasema kwamba huyu mama aamue kama ni mapenzi au ni watoto. 0753241889. Ushauri wako ni upi? Ushauri wako ni upi? Ingekuwa wewe, ungelikuwa wewe, ungefanyaje? Ungesema nini? Ungemshauri vipi? Irolere story irimo musubati oniga nyometu asenyome Tangani go sasa Tangani akanyoliwa abana batatu, boys, 3 boys. Enyomeye egasinya akaire na sobo na abana bali baye batatu. Kisha baadaye akapata mwanamume mmoja ambaye aliamua kumuoa, na alimuoa lakini akamwambia kwamba yeye hataki watoto. Yeye anataka kumuoa tu yeye akiwa yeye peke yake, wazae na yeye watoto wao wakiwa wawili. Huyu mama hakukataa. Huyu mama akasema kwamba kama umenipenda na ungependa kunioa, acha nirudisha watoto kwa aliyekuwa baba yao. Akawarudisha huko, watoto wakakataliwa lakini mmoja akapendwa. Hawa watoto wawili wakauzwa na huyu mama, wakaenda sehemu tofauti tofauti. Kwenye walienda washakuwa wakubwa, washaoa, wako na familia zao. Sasa huyu mama imefika mahali anataka kuona watoto wake. Afanyeje? AGRFM, hello. Hello, mana baba Getutu. Yes. Machata roina woromia. Lakini njetigante bega ngo tebango moise koyo no moriri. Mwe tokora kwana nera mami. Esta mogoi. Esta mogoi kuteba bono dioka. Ngo tebano moise koyo no moriri. Nta ko bero moriri neke. Moise koyo kerako ni abana baye, igako ni abana omwana oyo muri form 3 oyo muri standard 8. Abona abana konye babeira abantu abanene atale konya alenge kubatiga abana ko bera abwati balenge bende bakona gosoma abana aba bakore sukuru anda kebenyorere ekebegi. Bono baoniri nande bono nabatagete. Ibo ngakibonera erati. Kyagero mu murori omonena ayani abana babiri baone tuwo yoma gakora ko mupaka genda akanyore kibarua kiaye ngokora ari kibarua. No yondelere nkuna gokora ari buna gokora rede. Bono neke barua ekarorira abana babekara kariri banyorire bono baganiri atagete bono ko menya na abana bayemo. Ritangani enda tebenge keraro cy'umusacho uriyo kanira abana. Izina ryari kororanga musacho ine tamotagite. Bona akaroranga abana baya n'ababetiga abana. Omusacho yobono nero umuya baragutiga bamenye buya no kwanje nyamanye ko teria yani abana amenye ko. Bona nje ngo tangari enambene no musacho ino moriri nande njirende te yarae what baisi. Tiga menya bwasare n'abana baye tiga babera bwasare bana kwakira na kisimigo bakona gukwana. Asante sana mami. Asante sana. Turengere bya ombiribi. 53241889 inoti sano ibere sano stobirinye mo sano sano stokianda. Inoti sano ibere sano stobirinye mo sano stokianda. Enere namba yaito ye studio. Namba ya nesi miaka 07 53241889 asinza ya WhatsApp rabo sangamo nainche wetrase namba 07 16059823. Wewe je, ungemshauri vipi? Ungewapa ushauri upi? Abagusigila badereka umuneke mugusyo mwancho mulina bayigo mwancho mutegarare timaitinga ayonye naye kwarenge watu guliwa wajiro uro birengere gose bado masi. I was yearning to hear from Mercy. Grato ya bado tara kukwana. Tumebirengere bya ombiribe. If it were you, what would you have said? Saroki mo unaro birengere bya. Saroki yes strict. Saroki Saroki no bwana. Mo Kenya, my friend, Morini bitu akatabaga. Mwambie azae wengine and also to forget the first free. Tumaite birengere bya ombiribe. AGRFM. Hello. Yes. Yonalsio kwa. Nya kima mimbu yole.
buya David Ellis abantu ba diaspora gabo mbuya arasora abo biyere kabisa abana bana nkaga ari mbuya bari buya lakini oyo omona gocera tu skuru ero kanga akuite igoro lakini nyasaye ngunya komokonya ngichamukorerete nainde abana obe totaibono tomusabire omwana ondo tugutete simiaga suspect ngana ero muulite lakini agenda so bagacha no muyi akamubita omotu lakini rende nyasaye namwigirire to bugima bwaye mbuya arobokire tokumusabira nje nare goteba naki ntongere magokora are gontebi ng'ekero okogora orogena korwa chiro orogena ndore bagacereire gose na ememera nayo bituma kare ogori tokogora orogena oru otige ensio gaya goikoire bionsi nakio gochigosire ndobori pakoire bibere bono onye omonto ogwancha omonto goikancha abana ebirengere biane nche ikorora ng'a onye omonto ong'anchire nkonyoma are egente etang'ani goikarancha abana bane bono nche nare gotabi omoise koiga ng'anchera teiyo arairania abana abaiga gose bachake gocommunicate na barabwo nya bakare gocommunicate tinkomanya lakini omwana kwanisi amanyire ng'a naoneti buna mama omwabo obwamate bwaye na mama omwabo mbori koba buya obogosareka bogosareka nande abana abaiga nabo barakwange paka makweri egekogera mamaiti ng'ekwa abange bamanyete ng'ekwa abange tokabaoni bono nche nare komotebi ng'a nchera teiyo aranyore ya advice korwa ase banto otatiga araremereri bono kobera abwo egekogera nabwate abana baye abaiga aoneti bono tiga atebe ng'a nabaoneti ana chikine ekio nande abebe egekogera naigete kobaoni agancha chibesa bono tiga tomusabire nyasaye abera abwo asare onye tekunyarekana nande aseri gukorwo egento kende nare goteba na into abasacha abaiga tokunya kwa abaiseke chinda ofyo togwenete kobogorerirwe egetambo keronye kwaire omoise kenda oye gwa omwana oyo omorende egekogera n'oyogo in fact abasacha bachandera abakungu sana amatuko amange okonyora ng'a kwabeire n'omoise kegete kwamoire oborito kwabeire n'oyoiga kwamoire oborito bono abasacha basiarete abana babo isiko noe nabaiseke bagokora ebinto biteri komogoki nyasaye gekogera ebagosinuki bagokora lakini bono mamire ndaye lakini mokoegwa ino na ino mokore banga bono rende sometimes yomaete nabo tokoigwana lakini timaete nangocha naye nkobwata oborito bono onye gokoega omoiseke naye karamwachi semi ng'a yaya nche tingatageti mwana tiga tokore keiga tokore ABCD ntonyora twasariria amang'ana asante sana mami chogu nabwo goseminare kwa bantu alisiamenya gochora ngokuri mwenda alisiamenyange baba she's very nice kira gokwana nkoigubuya sana kira gochora birengeri bya nkoigubuya sana I was thinking alisere ko era tara birengeri bya ombiri bi 0753241889 enotisano bere sano stovirenye mo sano stosano stokianda sanganga mona inche musfatio nekiura mu advice wa nabika yasinya igo nabika ya kensinyo igo twasungana kito twakore bintu elda mukiti agote baiga chimese nchira gankoligia elda mukiti agote baiga ama sometimes let not blame this lady. Kuna mateso mengine mtu anapitia hadi ana lose hope kabisa. Yeah, it's very true. Morini Butata namwambia zae mwingine and also to forget the fast free. Asante sana. Judy kwa mbukao tena Eldam cute. Eldam cute tena hata kama ni mateso uwezi uza watoto wako kula shida na wao. Mebirenga libeno masi onkwara masi yakota baiga.
huyo mama hao watoto si wake tena, yeye aachane na watoto na mwenyewe afuate mapenzi take na bwana wake, mapenzi yake na bwana wake, kozi aliona mapenzi ni muhimu kuliko watoto. Faith yako tebaiga Faith yako yanga huyo mwanamke hana upendo kabisa na watoto wake. How comes alidecide kuwauza watoto juu ya mapenzi? Wacha asahau kabisa na watoto wake. Historiko hivi nataka niongee ndio nani yako hapa asikize. Masi nataka atoe mchango wake. Ningependa akitoa mchango wake ndio awakilishe wanawake, nisikie kwamba ako upande upi, anaweza toa ushauri upi. Huyu mwanadada alikuwa ameoleka. Nitumie lugha ya Kiswahili ndio posa wale ambao wamejiunga nami waweze kupata yale ambayo tunazungumzia. Huyu dada alikuwa ameoleka katika ndoa yake ya kwanza. Pale ambapo alikuwa ameoleka wakazaa watoto 3 wanaume katika hiyo ndoa ya kwanza. Hiyo ndoa haikuwezekana, wakaweza kukorofishana na yule mama akatoka pale. Alipotoka pale katika ndoa ya kwanza, akakuja katika kwao nyumbani. Pale ambapo alikuwa katika kwao nyumbani akapata na mwanaume mmoja. Huyu mwanaume akamwambia kwamba ashampenda lakini hawezi penda ama hawezi muoa wale watoto wote 3. Akamwambia kwamba yule dada arudishe wale watoto kwa baba yao naye aje amuoe. Yule dada alifanya hivyo, akarudisha wale watoto wake 3 kwa baba yao, lakini yule baba yao alimchukua mtoto wa kwanza mmoja, akamwambia kwamba watoto wengine 2 si wangu. Wale watoto wakarudi wakakaa kwa shosho yao, sasa kwa kina mama yao. Kisha baadaye huyu mama akaoleka kwa huyu bwana bila mtoto yeyote. Akaonelea ni vyema aweze kuwauza wale watoto 2. Akauza wale watoto 2, mmoja alikuwa darasa la 8, mwingine alikuwa katika kidato cha 4, form 4. Akawauza wale watoto, walienda pale kwenye waliuzwa wale watoto pale, washakuwa watu wakubwa, washapata kazi, kila mmoja ana kazi anafanya, kila mmoja ashaoa, ana familia yake. Sasa huyu mama akitaka kucommunicate, kuwasalimia watoto wake, huwa anapiga simu, wanaongea kwa simu, ama wanakutana mahali sehemu fulani wanaongea. Yule mtoto ambaye alirudi kwa baba yake, kuna mtoto ambaye alirudi kwa baba yake mmoja, yule ambaye hakuuzwa kwa sababu 2 ndio waliuzwa, ashaoa, ana familia yake. Wakati anataka kuzungumza naye, anampigia simu, wanazungumza. Na huyu mama kwenye aliolewa ashazaa watoto wengine huku kwenye aliolewa. Sasa shida yake ni je, anaonelea kwamba itakuwa vyema aweze waweze kukutana na watoto wake 3? Yaani ule upendo wa mama, kuna ule upendo wa mama, waweze kukutana, waishi pamoja. Anauliza mtamshaurije ili aweze kukutana na watoto wake 3 kwa pamoja, aishi na wao, na wengine ashazaa, yani aishi na watoto wake wote kwa pamoja. Itawezekana kweli? Hilo ndilo swali lake. Ninyarekane abana bali aboneti babira abantu abanne banyomire mabwata abana mabwati amate cyabo mwana uri ronte stato mwabo nanyometera bwati amate yaye yiga sanyometo mongino yo nabwata abana bande bono ikira sato yanga yaya na kiarakore na kyoko mu advice 0753 24 1889 eneleni yesi minego ile 0716 059823 sanganga monanche karunge birengeli byao masi kwa igule statement yeyo kwa igule masi yataka kuongea I don't know why birengeli byao mbiri ni story yangu pia wewe kero mwancho muri na boygo mwancho mutagarali. You have a story, you feel like sharing. No bwate story gora ngana tikonya kwa kusanga mona intwe elunya kwa ba okonyore birengeli bya mashabiki but that is one of our fans. Kero tenga naye you have a story and talk by the way manyete gendo kero lebe kero motu kenya ko sario motu bosa. If you have a story, either kuna vitu ulifanywa ukiwa mtoto mdogo na babako mamako, you are raped and that hiyo iliisha, you can talk with us. Remember ngantu litari ya we hide tunyako batoko sanga onyako bokonyora ushauri eli binde biro mutu oime made bindo biro bya ochango bira ochando bongo mono bitari kokokonya. Ushauri ya watu inaweza kusaidia. Unasikia bro wamemshauri, wamemwambia pale ambapo alienda kombo, yale ambayo aliyatenda hayakuwa mema, wamemshauri vizuri. So if you have a story, maisha umepitia imekuwa ngumu, unaweza sema nazi. Kumbuka namba ya kuniambia story yako
ani 0716 0598 23 0716 059823. Gabuna osanga mwananchi ontebinga story yako ni ipi? Wewe ungepeana ushauri upi kwa hii story? Enyewe ni story complicated, sema nami. Now introducing my story yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire or teach someone a lesson. Sasa ungana naye omwana webagetutu Videlis Omingo Muchoge kila siku ya wiki ndani ya story yangu, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My story yangu ndani ya AGR FM. Asante sana. Naiko kumbolinga story yetiranye kubya nane nyeranga buya. Mbate abiga. Umusubati yanyu metu asenyome ntangani. Akanyora abana batatamu no mugakoye abamuraboka. Unfortunately, this marriage didn't work. Nyomete koleti bakaita no musacho yo akahira na sobo muna abana baye batatu bonsi. Mo etaba sobati abaguse mbali gotega bana. Akaina muna abana baye batatu bonsi nka. Later on, ikirabera nkagari sobo akachaka umirana amuno musacho ndo mwao. Musacho yakamotebinga nchira moko nyoma mami lakini tintaiti bana. Amunyome bila watoto. Huyu mwanaume alimwambia kwamba atamuoa bila watoto. Iva arudisha watoto kwa baba yao, yeye amuoe bila watoto. Huyu mama alirudisha watoto wote watatu wanaume wenye alikuwa na wao kwa baba yao, yule ambao walikosana na yeye. Ikira mwirani tigadia, tatu mwa bana wali batatu atenga ya yancho mwana no yomo. Asa bana wali batatu atenga mwana no yomo, oli olengo mwana mutangi. Ababere basinje sibako genda mbabu atatu mwabo. Musubati agake sabu. Musacho yotabire munyomare. Ngumunyomara kintarita atenga tari kumunyoma nabana na kyagokora. Nandi kagari babu mwoda nyakori nabana aba. Akaratika oni abana aba bere batigaire. Eragenda senyomo nabana abaenda bapambana munali yao na libana nyorubu mwabo bo byasa bawo niwe. This lady akaoni abana aba bere ayo maringe standard 8 yo naringe form 4. Ekiraoni abana aba bere abana abesi bawo netugwe banyolereke barua. Banyomire mbabwata chifamily cyabo. Umwana oli uranta stato mwabo onyomire nabwate family yaye. Umusubati yasanyome to muno musacho bira otabwate bana banyolira abana bandaroro. Wono yayikera so musubati yo kirauta ukwana muna abana baye bali bachiete bali baone tukubabere nabo igo umwana oli stato mwabo oika kesimi osibaka mbe baumira na sekete kekogera family ile sabana bali baone tukwe mba wancha mungino oyo baumira na muna abana babaye. Bono so tiaga tanga nigo aikira sata kita abana baye bamenye bonsi yamo. Na kiagokora. Mas kwa igule story? Kwa igule story? Mas ya tanga muswatu ino muchinga. Ningia kwenda kwa sasa yanyo na mwana bana na kiagokora. Masi ontita masi atanga uyu mwanamke ni mjinga apambane na hali yake. Mbona anauza watoto? Aha, irenga bya masi nata iko ikundangi na mwabigule. Habinge bya sadok. Atanga uyu mwanamke apambane na hali yake. Yeye hawezi mshauri. Hakuna ushauri anatakaye mpa. Aha, Ruth Isabella akoteba iga. Aha, acha nisome kwanza kuna message hapa. Aha. Elda Mkute anasema kwamba hakuna mateso hapo. Morene Betu anasema kwamba Elda Mkute hakuna mateso hapo. Mbona aliwauza akule mapenzi yake hadi mwisho. Ruth Isabella anasema hivi, huyo mama haja akae na watoto wake. Aha, anasema huyo mama acha akae mahali ameoleka. Achane na watoto wake, hao aliuza tu. Anasema kwamba atikaregara sanyo mire atika na biashara bia bana baje bali yaonetie. Elda Mkite anasema hivi, bado kuna shida hapo Fidel. Hata akisema akae na watoto wake pamoja bado ni vigumu. Juu different blood itakuwa ngumu even to reason together. Hata yanga manyinga au na bara ba kongu na ono kuigwa na guoka. Aha.
Timaitinga lero ngolio kongarancho mai na kwanire sana. Na kwanire sana almost 2 hours talking si mchezo. Kanisa sio chako tevaiga. Let her accept that it's very impossible. Ngolira mmoja wana kongaranchi lero ndi. Nafaa kwenda Abuga Hotel. Yana kwanira wakangwete nga akamacha na edir macha na kusiba ta timoroch kero mgoto ngwana igoro ya lunch ngo inyola igoro ya Abuga Hotel mwancho mulina baiko mwancho motegerali Abuga Hotel bona hotel yokwane ka sorongo rwa gusi timetinga lero ngo toka nera Abuga Hotel nitoka na Abuga Hotel mukyo ko igoro ngolira lunch oyana ka igoro na aliete ngo timetinga ndora chong oyana ka enes kumoko nga anyene ngolio kongorera yobori anyeli toko konga onyenendera mokongorera gari omotereri inagu byonse bimbira Abuga Hotel ibona nyo kongera Abuga Hotel sangangamo na inche kwanangamo na inche mukyo ko boyo ntengo mona bagetuto re pirne yane akwande mono sande sana Abuga Hotel la ni gotoka separe ko Rukisi kogenda Nyamira mbarabara nsali kurwa sensemo ya daraja moja nsalia asepare ko Nyamira kani okonyora Abuga Hotel. Abuga Hotel la ni go WhatsApp ko rubekera ngokiko rasa magoli alense kima na bane gwetere ngenda Abuga Hotel. Ni gwetere ngenda Abuga Hotel. By the way engoko ni go bako ntwe chinke bobe. Chinke bobe. Iko bona onyo kongira Abuga Hotel toba muna waswasi ngango ngotakaole. No. Abuga Hotel teko kotakai. Nandika nga Abuga Hotel yo boraro ni siringeli boya ya mochiba ya Kenya. Iliboya ya mochiba ya Kenya choka. Iliboya ya mochiba ya Kenya boraro butkomo. Yobona Abuga Hotel ne hotel yo kwaneka. Igonyo kongira Abuga Hotel ko koigoro. Na ndina boma ya teso kokana. No ma yeso kokana pili. Demo ko koigoro bosa. You know where to pay your bills. Jeni mana chako tebaiga. Mimi naona hivi. Huyu msichana haachane na wale watoto ajiunge mume wake. Ni vile walipendana cause akifuatilia yeye ndiye atazekea njiani. Jeni maana chana kololire oya koro kubuna veit kirba otebaiga aliona nini mara ya kwanza akawauza watoto wake. Na sasa anawahitaji. Nini hili? Ni nini hiki ambacho amekiona anakitaka? Just asumbuka otebaiga. Mr. Fidel, hamna upendo hapo hata kidogo. Haswa kwa huyu mume wa pili. Usia uliompa huyu mama si sahihi. Kama alimpenda na alijua yuko na watoto, hata kama ni mimi, hata kama ni 10, angekupali tu alivyo. Kuhusu watoto si suluhu hata kidogo. Maanake watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aha. Bona onte kora batego ya Abuga Hotel. Timadinga tindara monto kongira Abuga Hotel rero. Tindara monto ko nera Abuga Hotel rero gaiga. Timadinga bante mu abeira aba ngiti. Nchenju Kenya ndabingo ira Abuga Hotel tinkwanga. Timadinga bante mu abeira bangiti. Ruf Bonali anasema hivi. Hesabu ilimpita wakati alichagua furaha akawaganya watoto wake. Bonali Ruf asante sana. Abuna sensemo ya YouTube. Tima etinga ibirengel bya ombiri bina mbaisi bini gatogo 0753241889. Unyurenga siminko mokinda iga asensemo ya YouTube ndi live asenchire ngamune yo mwanchu mulina bago mwanchu matekarale ibirengeri byawe ukorwa asenchira ye mase mna bako ngakiresi mi live imeba kusiglo radio unyaka bako ibirengeri byawe na watainga Abuga Hotel bana make kiranchi ngongo batainga mungira Abuga Hotel my friends Abuga Hotel bona ere kukwane ka sono ngore turwa gusiye yoti matinga lero ngorto kumena nera Abuga Hotel mamake Alex tumedi asmoga kare tima jelda mkyuti asmoga kare togenda Abuga Hotel tumezi mwangere to bada hela no dan tumezi mwangere tela no dan no haka kodra ali Abuga Hotel naga chira rombe kira kande na habeka munu bono na hakwani raiga lero ndo abandura bangiti abo kalisa siyo chana wabara iga
Morini bituno araiga mbata diko ngira abuga hotel. Ruth wa Isabella. Na muraiga muri kongira abuga hotel. Judy Kwamboka, Joseph Oderere ku Texas galia. Kaimu agenda bono. By the way, kanyore application yetu hapa ku Siglo Radio, ukoenda sensemo ya Google Play Store, ukoenda sensemo ya App Store, download application yetu ku rugalia, tunyaka batoko sanga senchira ya bene kegima. Morini Bitu anasema hivi. I mean Elda Mukiuta anasema hivi. Morini Bitu ama huyo mama alikuwa mlevi akiuza watoto wake. Because I think this was not a good choice for a normal mind. Ganda sensema ya Google Play Store, download the application yetu hapa ku Siglo Radio, etunya kwa batoko sanga senchira ya bene kimagondo ngajira gachana gacyangereire, ebiro byana igabyangereire, engwa kambuna Tindara montoka nera buga hotel ngwa kambuna kidogo yakwera ndo chinga ibiro byana byangereire enkora mnyoka chiduka manyigoro ya buga hotel mawa kachiduka kambuna kidogo Garokende nore ase county ya Kisii gose chi county chieta naine nkoriyore amubogani asora nyoro bokolari gwekerengo kegoro ase rigori rike bono wabatiboyo abuga hotel nero lichiburiao tutarere asensemo ya jogo eyo kutoka ase pare kurwa Kisii kogenda Nyamira asobwale gwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja abuga hotel nigo ebwate endagerengia yegekoro naboigo ensemengia yoboraro inyora amagorito yobokarari nigo alinsemono asokorara obutuko bomoryoka nigo ugwakana shiringi elbweye mo chibesa chia Kenya onyore aigano konyora chindagira chike gusibuna erongori egesanda ashiringi emerongo etano chioka alitoke esani ase shiringi emyeye moyoka engoko yeke gusi egesare linagu naboigo lisosa turangeri gwetera ase namba enoti isano ibere kianda isato inye isano ibere kianda gose 0729 323479 abuga hotel bokolari bekerango kegoro aserigori liansi abuga hotel bokorera bekerango kegoro aserigori liansi no tinga chidaga chiana iga chabutokire ndeka mbwatega ni sano na ibere chokanya kwa ngurwe mbeo elio tunyara kwa tokomena litukulia ankia somoro byo kuna seria obotaka imeaba gusi Global Radio umbu ne kyomo gusi mwanchomo ligale na boigo umwanchomo tekali baba gusi Global Radio najua wengi wametasamia wengi wameningoja ili niweze kupeana ushauri wangu mimi kama Fidel umwana bwa Bagetutu sijui kama mnanisikiliza sijui kama mnanitazama mimi kama Fidel umwana bwa Bagetutu huyu mama ningemwambia hivi the step she took to sell her 2 sons was not a good step. That's first point. Jambo la pili ambalo ningependa kumwambia kwa sababu aliamua kuwauza wale watoto wake, itakuwa ngumu sana kwake tena kuwahitaji, kwa sababu pale ambapo waliuzwa washashughulikiwa. Yule ambaye aliwanunua ashawashughulikia kama watoto wake, na angependa na hatapenda hata kuwaona wakiwa wanahusishwa na mama yao mzazi, kwa sababu mama yao aliwauza. Sio kama mama unanipata vizuri. Na ukiamua kwamba unataka watoto wako wote, ukiwatoa pale ambapo waliuzwa, unaweza walipia maisha. Unaweza walipia maisha kabisa. Na kwenye huko bado ukitoka hapo umejiharibia, kwa sababu ushazaa bado. Kwenye umezaa pale, ukitoka ushaharibu yote. Sasa jambo ambalo utalifanya ni ukae katika ndoa yako. Kama kwa kweli watoto wako wamekubali kuzungumza nawe moja kwa moja kupitia kwa simu ama kwa njia yote ile. Kama watoto wako wamekubali kwamba huwa mnakutana mnaongea, muendelee vivyo hivyo. Na ningeomba kwamba upunguze kukutana na watoto wako ama kuongea na watoto wako wale ambao uliwauza. Kwa sababu
Yule ambaye aliwanunua akishagundua kwamba bado mna maongezi, bado mnazidi kuongea na wale watu ambao uliwauza, hata furahia kamwe. Hivyo mama, mimi ningekuomba, najua unanisikiliza, kindly leave alone your kids. Wale uliuza usiwasumbue, kwa sababu wana uhuru, unajua waliuzwa. Usiwazumbue, acha wapambane na maisha yao, acha wasukume maisha yao, na wewe pale ambapo ulipo pambane na maisha yako na wale watoto ambao umezalishwa. Timatinga mwanyu ule buya. Igari sikuwa nyometwe vera roro yakogera abana bali sikuwa babona tikochi baru robe saleiri na hayo ruwa igase kuwa nyometwe ososo nyomira wata abana gwe saleiri. Igabonege ntukwale okora mami, endelea kusungumza na watoto wako. Ukitaka kuongea na wao, ongea na wao, lakini tena nakuomba punguza maongezi. Punguza maongezi, kwa sababu yule ambaye uliwauzia watoto wako akishagundua kwamba mna maongezi na mama watoto, hawezi furahia. Kama watu wako wamekubali kwamba wanakupenda kama mama yao, wanakurikoa wanasema mama yao, ni vyema ndio, lakini punguza. Nenga nimepeana ushauri ambao utakusaidia. Kwa sasa hamna njia ambapo mtaweza kana watoto wako wote kwa pamoja, kwa sababu ulishawauza mkwaba onetie abuli tangani. You didn't show them love, au kuonyesha mapenzi. Sijui hiyo mapenzi ya sasa unataka kuonyesha watoto wako imetoka wapi? Hiyo mapenzi ya mzazi unataka kuonyesha watoto wako imetoka wapi? Lakini kwa sasa hauna budi. Kalisa sio anasema hivi, let her accept that impossibility ya kupata watoto back. Elia Mugita anasema hivi, Morini Mbutu anasema hivi, ulevi siwezi kubaliana na wewe kabisa, but wacha huyo mama agharamie alichokifanya. Ama ameona watoi wameperform well in school, ameamua kuchitokeleza. I wish she was my mom. Angechuta. Wanonche ndigere tu chabuga hotel, igonyo teto kenda buga hotel mama itasema konyora. Akarange piri kabuto nturagera subwango. Re mwangambiria baka macha nali kunywangereire, Medingana ya masingo ruziganyo, lakini tegana tinda akorane. Wekali tukulia ankyo mwancho muri nabo mwancho mategarali. Kindly like, subscribe pasi Facebook page yetu ya Siglo Radio. Ndio cheka kuna Rufa na vile aliwauza, acha warudishe hivyo what got into her in the first place. Na saa hii anaona nini hata ni mapenzi walai. Acha ikae. Good lunch to Morini Betoto, Eldam Cute, Mother Bonarede, Masi Onrira Masi, Mary Simba na mashabiki wote wa IGR. Thanks, njoo twende Abuga Hotel. Morini na Abuga Hotel. Ngakanile pili, njeno mama itoso wakane pili. Pay bill, lipa bill hapo 1605923, twende Abuga Hotel. My friend, twende Abuga Hotel. You will pay bill kwanza ndio twende Abuga Hotel. Nawapenda sana, nawadhamini sana, nawapenda sana, nawadhamini sana. Na ninawaombea tu by the way, asenda irengo nyakoba sabera abana ba minto tegatumera na twasanga toro kanyo bwanchani to those single matters. Wale wabata abana single mothers, kindly don't even imagine to sell your kid. Why did you carry your kid for 9 months ukuje kuuza baadaye? Why? Don't. Mala 6 niongeze ikuwe 10. Don't. Usiwahi fikiria kuuza mtoto wako, usiwahi fikiria kumuuza mtoto wako. Mtoto wako si mtu ujasaa ufanye biashara. Hapana. Nawapenda mpenzi mtazamaji, nawapenda mpenzi msikilizaji, nawapenda, nawadhamini sana. Mungu na awabariki.
Mungu na awe nanyi hadi hapo kesho katika